Alright, welcome back na endo mwanchu muligirire mono mutegereri andu nsisure kigima etongera okoletera umurubali etuwani ya gatembe mambi ya bono nabuna tukulirire ngatoko no mutumo tokuirana ntokoletere amagazeti nabuno eye masemo na magazeti tukumanya aliya wateka kigenchenene nyoka semetandao Gatembe TV semelia Facebook Gatembe TV nsebulia YouTube na boyigo asina bachito chakanitira gutulikeranga yogenda gutubwata kurwa na boyigo onye kubwata kerengera kiri yonsi nganchira setuani ya Gatembe jeno sari ojofiro mwanchu muligirali tusanga mu mugako mitoga iga mugako mino ntarari kende kurumabi Oni nchara ne rukulira libutiriri nkwale kora titula libutyo ko ronga ko lere nje no onsaligo let me tell you this no negali koraiga na tukukura kuruga ngo kwanda kantu kitumyo kabono ubugango bwango ko lino manyita tenski my son gwarte bankwa na marieta nje no mugaka chemisyo koroke bachetumbiri esiringyo nega bana senete women reputaktari eri umuisie tento musiri kutamocho kurubwatandi umuisio ke bachari yongineli yake muntu mama tuirane ansa magazeti egazeti etubwate gazeti eli ya The Standard etubwate gazeti ya The Standard egazeti ya Taifa Leo nabo igo egazeti eli ya The Daily Nation nacho siri ko chibwate megano eyu omwanchu muligirire turabe tokomanya mwakoli egazeti gobana Osiafu nchini onko bako tabanga obvious sore gwicheba gwereba okay botambe koinya kultuare gazeti korokwa Taifa Leo dondosa hapa na pale mapema papa no monya kieningo kwande immediate on the spot kwa razako ndio tebe gazeti yako nkibwate peche ntangani aige konte binga Gachagua atikisa upinzani. Asante sana. Kuligiri gazeti ya The Standard ukwanera mbijwe dead or alive gakali ukwanera umugano igoro ya umunchu muligiri ukwanera igoro ye gose umulingo libwa mangana yobolende akuruganere mwenda mbijwe uyu nyarakabagago chererwa umunchu bategera libone kubolinga ine moyale gose tayo mangana yose rabukanyora gazeti igai gazeti ya Taifa Leo unumugaka kwanire Gachagua atikiza upinzani nebwatemegano igoro yomo konyi uyu kabiro mokonyi muraibwen Rigathi Gachagua uyu agetwisiko gazeti ya The Daily Nation ukwanirere au opposition lost Malava and Mbeere North ekere ukwanira ngaki ensemelie kwa mirie serikali ya etanyo letobubui asin ebungeli ya Mbeele nabo igo eli ya Malava ayonsi na magana tokuligiria ase amagazeti bono mambia tuchake ni gazeti ya Taifa Leo bono mambia Taifa Leo egukwanira omugano asibono mukonyi guso omukonyi muraibwenso mukoro uyu kabero mukonyi muraibwenso yu agetwisiko Geoffrey Rigathi Gachagua nigo agenda tekonyegelia nabo igo koletu bwoba asi ensemeli iye kwa serikali ya upinzani na seki egotebekaranga mvutano unaendelea kutokota ndani ya muungano upinzani kufuatia kauli za aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua kwamba chama chake Democracy for Citizen Party DCP kitakuwa chama pekee cha upinzani kuwania viti kaunti ya Nairobi katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Kauli imeibua asintofahamu na maoni mseto ndani ya upinzani. Kalonzo Musyoka, kiongozi wa Wiper Patriotic Front, amekanusha kuwepo kwa makubaliano hayo akisema chama chake akikubaliani na mpango wote wa kuiba DCP haki ya kuwania viti vya Nairobi peke yake. Mangana kongiregana linga Rigathi Gachagua agotebanga chama ya Democracy for Citizen Party nganere gochikogoboli ebirogo goseko ire birogo ebinebinge asobora obocholi bogo chabwa 2027 asubigate biringa aliyesumu cyo Nairobi chama ya yenere manyire nere gochikoboli ebirogo kyobo governor obo senator obo women rep as county ya Nairobi again toboigo abali barasensamo yo kwabere sakali munabono Kalonzo Musyoka bwe chama ya Wiper Patriotic Front agoteba ina manganaye batanya guigwana boigo njirateyo Kalonzo agotanjirateyo Rigathi aratebe chama ya enero yuka imanyire Nairobi bono buyantu abananchi otetoka motebi umurai naye bieka tata naye bieka okay bono tiga tukanyirete bere ntorenga ki amaena ntwa kungainete
straight egarokora chipe chichia kabiri egazeti yu ya Taifa Leo iguru mugano iga unyolenga Rigathi Gachagua chinkwana chiaye nigo andake chigendera kugikiligwa asebo igo bwongo mono arolekana agagu kwana chinkwana gotebanga andake nga aliyo sensemeli ya Mount Kenya echameli ya Jubilee nigo andake ekorekana koba ewiribaro embaliri asebo igo atebanga akonyi wekania ne chama ekora serikali ya UDA yubwate ewiribaro ya Manjaro goseri yero magana ye chikwani cheni chigenda kugikirwa kirage asibona gotebanga akomugosia uyo kabiro murayibu insumukoro Uhuru Kenyatta na gotebanga andake ere nigo alingo murayi umukoro nabo igo litayire kulinda ali Mount Kenya umuntu bwade chinguru nere omonyene yani Rigathi Gachagua asawe yakire ko na gotebanero mukwanilibwa abantu ba Mount Kenya na igo nga Uhuru nigakire kubagana chikura cha Mount Kenya nyoro mugano ulikire chibe cha kabiro bono mambega zeti ya Taifa Leo bono liberere ligagati ya Rigathi Gachagua gati ya Uhuru Kenyatta ni ubwato maarufu ni ngomanyire buya yani siasa nonsense siasa ni stupid oba jacket siasa ni turafu oje lembwango mono chiga kichobo cholyo bakabwa etete mtu ara omukonyo yo mukoro Rigathi Gachagua boyigo nande bago pima na chinguru numurayi osoma ko yumurayi bwenso bono Professor Ibrahim Kithure ali nsamo chiambere nkwara bayi so kero kuliri ya yonsi no arasiga zeti ya Taifa Leo mwancho muligere no mategere libono mambia kulitumia kasega zeti gachibe chichaka berego kwanirere igoro ya omugano boyigo oyoiro bolito asiga zeti ya The Daily Nation chibe chichia kalenga igazeti ya The Daily Nation chibe chichigo mena kabere kukwanira 58,000 more teachers are needed in senior school kero kuliri ya epechi ya kabere mugano yose Taifa Leo ngukwanirule walimu zaidi ya 58,590 zaidi kuhudumia wanafunzi wanaoingia grade ya 10 ekotebekana balimu chiribwe 55 batatu chimisano 90 ni gobagana irigo chigo gusena ubarachi koba abako ligerelia aborokiwa bali ba grade 10 kero umwa agoso chakira umwa kogocha ayiga onsi nigo akwenekiwa no director bwa maganalia yebi birengo bise michingi ya asike mbekeliyo kolikaba alimu ya Service Commission Dr. Ruben Ndhambure uyu oyigo ereire obo gose ukosefu ugutabo guyisaine kwa balimu ase amasomo ali a junior secondary nabakora omugano olikire chibe chichya kaberega zeti ya Taifa Leo ase egotobagana sukuru ngaki ase chinsamo chiri chigwa kwa kirage ingamona amasomo alia a teknolojia hesabu na uhandisi asibo igotebekana gose amanyigina STEM awasi abalimu bona egotebekana 35,111 abayigana abalimu bagosomia abana chiribu isano chimisano nemona kenda bora balimu abake sana okay igukwa ni kororoko nene sana kwa balimu guche komentwa andake bagucho somia grade 10 nyoro mugano yo chibe chichya kabiri gazeti ya Taifa Leo nabo igo keroko nyora sibe chiko mira kabiri gazeti ya The Daily Nation kuirana abo igo kuligerelia omuganonde olikirega omwanchu muligereli nolinga how opposition lost Malava and Mbele North chibe chichya kanena gatano The Daily Nation egukwanira na ki ebirogo biria gusenga kieseme kwa mere serikali yabu wetwe birogo kilikyo jumbe kiambele nabo yo kilikia Malava egotebekana nga nonyana bo no emaiga yoyo kabiro mokonyo umurayibu Rigathi Gachagua kobeko mukyoye aso kobeka abarwandeli baya sebirogo bigabe jumbe nsameiga kulindiriga kwa isiko ne serikali nasiki kargo soma omugano oligaiga nabokoranga ki ali Mbere North oyo korokunga nere Leo Madhende anyara ko bagako bumubui na ali ya David Ndako kurumalava kabua abonsi bakurwa se echameli ya serikali egento andake bono yekoleta gose ge kumwasiuli kigema Rigathi Gachagua se echameli aye yensemeli yo kwameli ya serikali nyoro mugano yo asobo ime orolenga nkiki agerate andake echa enseme kwameli ya serikali njanyo robobui ase ebiroge ibyo bunge. Page 2 of The Daily Nation unyoron korogonga musubati umwabo Raila Odinga uyitua tebanga Beryl Odinga usirituo bogima muyegoye nokolekanete lituko olyeigoro asoma sabaye kulinde nigo andake umuru liboko ni wakwaye ogendrete asobono ego tebekananga nsaligo netali asobobe yes nko irande chiombe ibirora ichiaki chiombe ni osti uchikonyenye
straight ayoire unsaligo inkinta irire unsaligo chiombe oire chiombe biraye chiombe ibire kabisa iga chiombe bira matoro ngoira straight iga chinyenyu asengenjo inkioma to unsaligo nonyera ira kuruma iga tatu mwana minto chiombe renga chiretwo arafu oyiga no yomwaba egotebekananga andake ekiombe kelike bagaka kurwa sese muri ya South Nyanza andamona kurwa seke egesa kukeli egiabo bere odinga nyegusira niko bagendete ko amerilia andake mbaba ise kubuna enaro yabo yogo tinde kwa yakora egotebekananga ekeru muntasire gali kwara no mugakaraira ni ensamonere bekire nsama seba kwenya mapema umubere bwe family uliosirire bono bere odinga nigakagire kuchikoini gwa asensomali ya kango ekurunga kango kajera mogi ikotoka ime ya bondo Siaya County litgoliria Jumamosi ambarabale na asi embera yangina uyole kurukunga Mother Mary Juma Odinga yule igota sogete bono egesa kukiabo nkibwata mangana okay Wigure sokoro. Nabakonyoro mugano ichibe chiakabere mambia bono orenga kyukwali no komeje gabo kwen wogoberi lile na gosebeli lile bele Odinga akurunga beli lile na achengo kum Odinga omonchumo tegrali uyurabe litkuliria alia Jumamosi. Nyoro mugano chibe ne chiakabere gazeti ya The Daily Nation. Komyoka chibe chiakatatu bono mambia gukwanerere igoro ngaki umurandi yo moga igaga kale kwego kelia okonia ibintu biribi kwenanwa gusubige tumeka asinga kichemo yega ulibwe sacrament guseme meza ya Bwana amangana ali ya sacrament ase chikandisa ao ekero kuligelia egazeti iga ngukwanere mwanchumo tegerali ngaki umurandi iga anyare tukobaga guchaki byasare bya nyuma yokonyora ngandake ebintu birigo tumeka sokoro kwanya kuliole mesa ngo ndo kwali masacrament kuliole masacrament nsaligo ngotari ngotari ina akoboli nkoliole nkonyore sacrament unsaligo ngotari koli sacrament na bato ekero kuligere lichibe chichia gatatu nabo yo chibe chichia gatatu Daily Nation na Taifa Leo ibwatumugano igoro ya omurandi akurunganere Moses Mwigi uyu andaka sige kigatambe gochakira omwaka ulwe chirubere na 14 obereka konia ebintu bire bikombe bigotumeka sacraments sacrament chirichigene ejusiere kwengwa nebintu binde binge asikadiza chirichigotumea umuyego yu asokonyora omubero Yesu nabokoraga ngakiabere agwetene nkiasa mangana yebiashara biaye asinchira ya abene nyoro mugano olikire umonchumuligere ase gazeti ya Taifa Leo chibe chichia gatatu nabo igelia The Daily Nation ne chibe chichia gatatu boyigo mugano iga wo murandi oyo keroko genda bwango kigima asukuro bali bakurunga observers usubali bakuligelia mangana ichikura yani asumurwege swali bakurunga uangalizi bono ndigo bakatabanga obocholyo bakebwa kolekana by elections mbwa koleka tabuya no bwasyoku niga mangana mange yuko bwata no bolimo no boibi mbwa koleka gotumeka asibono ekyombekya yani kundi la uangalizi ekyombekya observers bali bakuligelia chikura yekurunga ELOG kiamo chirimono ekyombekya likyo bochoni chimbebegia EBC asogotabeka emerobli eisaine yokulenda chikule cyo bocholyo bakena bayo wanchira eburaburu nabo chisomo chinde oboibi bwechikule cyo egento batebirunga nchialenge chubwasyoku saliye gento raro chabwaro asama ngana yo wakachikura endero lyaro ngonyene gisegi no gisegi lakini kura nchibi lino neyemo ana mangana ye umunyakero bwekebekya ELOG akoro mule msao naboyigo amo nomo nyake oyigose amo no omosemi bwekebekya kurunga Victor Nyongesa ekero bagukwanira mangana yu gazeti ya Taifa Leo nabokora epechi ene ya kane bonmambia ngagwatekase egazeti iga kulende egero kuligere nande ekora kananga aliensemo ya Kirinyaga County ebungeli ya mbere nande nigego chikubanga obocholi bunde obokego se by election yimayiga je bunge yo kuralia igoro ya ebigosomo speaker bwe bunge yo kuralia ebirogo ebya chi woda ange ibere echichia tigirubosa chitabwa ti omurwanereli egotebekana kirogo keliki wode kurunga Evrole naboyigo ne wodi ende kurukunga wodi ya Evrole naboyigo wodi elia imeye bunge ya Kiambu yani ya ebunge ya Kiambu egotebekana nga andake nigo ebirogo bya tigurubosa asibono ekyomekelikyo bochoni chimbe nandika girucho okora obocholi obokasa saligo tinko endambuli oboliki
Kwa nambulie kirugo straight usaligo ne tato mwana ne nako tebinga. Lakini sokoro lichiko lya Kenya iri watebanga ki ikirugo kuchiko boli. Unabona ogendo kirinyago chikubuli kirugo straight. Kwani iko nini? Oyo tali one toete. No menyete. No menyete. Toete kuraga. Utali on toete gikura na ndale burungi go musongo drive and tere egero kuligeria chibe chitia gatano bono mami mwenchi buligere go tebakaranga bono ni goa ekiombe kirikiaba na jeshi KDF ba murekeiru ba bekiru teneni asobo ibi bwa Mario gali agotindia andake aliakobekwa byara kuruchinsamo aona bulia batumeke Mario gaiga yakotebakana sukurunga ki enya sole go sebintu mirekero bya bwatirwe na sabantu bako bako bitumia bono kero bigire gali asibikwachu yakotebakana KDF aba bisabali babanyi abanajeshi ni go bago chibayiba Mario gwa mange bakunyatumia straight bono inki bono asara ya haki inki yo yabwa turuyo konyoro konyatumia inwe serikali ane muchikunyatumia bono saligo serikali umate bwa ekuru sirikali umate sokoro ligereria ngonyoro no muntu asige nyoro gali ubwatu nebusa mapema abaskali baso akomo senda togende twende ndani baikaroche babu chama ache babekege bibama obugoli ebuzeli baira mapema rais bona akoenda eseli na match bono gaiga naende munyanyimbo oyo iga naende na bakomini liribuna munanyarusi ali abumekera match bona nda ao nali kwambuka nzali straight akabesa karaso irura rakonya ira abantu baye aina mangana kumulekerwa chibe chichia gatane gazeti ya Taifa Leo azigazeti iga omwanchu muligereri no mwotegereri lakini kerogenda tukonyanyora bono mambia ngade tiko kuirania asigazeti ya The Daily Nation enko mugano olikire igoro yichibe chichia gatatu missing politician found in Uganda mwanasiasa uyo cheretu na kobora asamalita Mr. Shadrack Malitim bono ndiga tokire asensili ya Uganda gosebuganda asensemali ya Mbale ime ya Buganda gotobekananga Mr. Malitim uyo kobora kwaye kwa gosira bange nabo ya mate ayego ikira gwaka robot ya sebitu au nigo bono egotobekananga niga agetesimi na gotenga abali ba mocherete ba mutigire asensemali ya Mbale Uganda unyolenga oyiga Malitim nigo are gati abali bakoligie kerogo gosebakurwanire kerogo keligia tindereda MP gosekyo bujumbe bwa tindereta no emaiga yogo chirwa kwaya sobona achire gotoka ali Mbale Buganda ogotoka Buganda okonya rubisi ya maiso bono gesekero bagutigire nda ubagocherete yes bono kwamanya gotoka kurase gitanga Jesus Christ sifata utakurangi mukiga umbisiga ogendo mbeke noni ga kwire ndega neba mbaracho ka kyonsali gone ngakindaga chande kangana otomaiti mubaracho bono sali go baracho galia nkikwanduze libona ndoko jibeje gatego kwanira igoro au nyaribo survive to Oster in Senate igazeti yekwerera omugavana bwe county ya Nyamira omusike Amos Nyaribo ngaki autetie nande esentunda yede ya gatatu alias Senate gwako isiko kolende bono ndigo anyare ko bakonyoro mwesa maiga ye bunge Senate ko munyolera amabera nabo igo koira nigwa kire kya igo tuterwale go sigwa ko kwa isiko tuterwale onyolenga bono Nyaribo nigo ale omugavana aguchikoba omugavana ugatatu nyuma yaba governor abande babere hauba utira sintunda isatu ne Senate kubairania tukwanera omugavana ulia Abdiguyo Oisiolo uyuba igebunge Senate yanchirete kuirana omugavana ulio Kericho Eric Mtai uyuba igo nere bunge Senate yanchirete kuirana maiga yugwa ko isikomara gatatu kabere ne bunge county na tukwanira unsaliga one tato mwana one ncho yole nkotebya omwana one nyalibo tata tato mwana one egento gokora neke tata kwara utiri nandoroche bono igangwa uteti tata aye koraiga tato mwana one chencha yegali sibago tebanga no gokora magoso nyabikabe burunge straight ogenderere mapema mbuja Kirukuli gazeti ya Taifa Leo igantio toira sechi ya Maiko agotenga Trump ahaba kufurusha wahamiaji wa Somalia egotebekana muraibu nseli ya America Donald Trump na anda sentu na edeni galire ira yogwa kaisiko na kuba minyo kibonsi bina kuba selia abamenyi benseli ya Somalia au bara sensi ya America agotebanga hakukuwa na mangana gaiga gotebanga Rais Donald Trump amesema ataki wahamiaji kutoka Somalia nchini Amerika akidai wanapaswa kurudi walikotoka na kwamba nchi yake ina matatizo kwa sababu ya hao
Unateba ezi ane bwatime cyanda sinje ba Somalia bametega America Mungu ikabanganye usali ko rojo raseli non abatali osali ko nyorofi naboko chakana maguru rali renturere tirimbo ko chako choche baka kwirende ga go tirimboka usali ko hakyo osali ko America usali ko kitamboli yendege ngane yo chikorusi chibese no buat ego tebekanga emechi buna chinsa buna Minneapolis Minnesota ego tanga St Paul Twin City ejine chinsa mo chinge echichire aba Somali bamenyeta bange asensemelia America asobono alireranga nigo umusakura chake bukubaira ni sobo bonsi asobo akomochia omujumbe oyomo obwenseli America uyo choliri uno mobunge akurugwa Ilan Omar uyo ocholire ensobali America agotebanga ndake niko no chinkwana chitali chingia sinsi wanungo baseli yale okay usaliko lakini nze babake muntu kulendo usalike gentungo sabaneke ekeratura menesora usaliko taba iseko kuno mwana ne okurukunere lingi transformer bona lili transformer no Somalia yale Mr. Trump lakini gentungo ntoko manyana yako kuwa na bayiko nebuko muswele watenga ki ukiona mwenzako akinyolewa tia chako maji ekiruru chacha akiriko seli aba Somali iko mambi toko mainga kukwana taba isekweba kune Kenya mate ndura batindi ayura mangaro wanchibuligiri yale gazeti ya Taifa Leo chibechi chakati kulendenga ntikura komyokia gazeti ili ya The Standard turaro mugano ende kumulikirwa kurwaroro emambi ya bono The Standard ukwana mbi iguru mugano igabu umugose mulingolio igabu mangana yobulende kurunga mwenda ambijwe uyu nyara kobagago chererwa chitaliki ikomera ibiro umwaka uli 2021 na yukira bono tanya gutoka sali familia yekubuli ne naseki oigago chererwa naboigo omura ibwe serikali chinga kie serikali eroro ibwate obulindi bweme unyolenga asibono ya mateiga amaisonsi akomochia omu inspector wa nyimbo ne Douglas Kanja naboigo omura omunyakergo bweke mekelikyo tukinobo salia ya DCI ne Mohamed Amin asuku tarwa robot unyolenga December chitaliki komera isano lemo nigo andake omu inspector general of police no mo DCI boss bakagirego ikabusibwe court agosibwe agochikwerera ngayi abaiga ngayumo oyoigale mwenda mbijwe uyo gatebekana bwocheretwe chitaliki ikomera ibere 2021 wikabono tanya gutoka sali sokora magana manne sana ekero umuntu agusira obora emyaka gusinebera tanya gutoka ngakimo abore achite ku missing yes emyaka gusinebera 3 tayopi okay bono ngocha gutokere umuntu atoke gosemojeri nigwe kemako banere buna bona aya banza agaruguru ganza bane tio mobere kumbe tali erosirete ori nandaka makuruka igo eyere bobe saligo na tata arafu saligo bona turambuyo tigangwera ni mega tata umwana one mbolingo turambuyo ngaki ngurukie chiabwata chinyingi agotogonya ensengi mayanyegera kuratiga umaete America is a super power country ejwe bwata chinguru sana negati chinse chiri chinene isano chinse chiri chinene chikura chinse chinde lakini is a super power negekoro konyono emisade mengi no ikurwa sisi ya America engade tiko koira sepe chiyo mweli ya The Standard ngoira CBT asibono omwenchubuliro amanye igoro ya ama echimbero gose enkoyoni minano ibigo chikokolekana litukulia lero asirero asikembekelie gose asenkoyeli ya sport ekurunga sport pesa Premier League nigo ekrabu kelikia Nairobi United bachikomena Mathare United alias egetigia Dandora Stadium sa 10 chiabona morogoba nyekuru mutyotelibwe ebirabwe biga onyara ko bokumanya amangana yonsi nabokora eminano binde ngamo ebibigo korwa litukulia lero nabokuligiria igazeti ya The Standard chibichi ne chemerongo 3 na isato ole amangana igoro yebiti kolende elia The Daily Nation nerongo kwani rekorwa CBT asepechi yomoelio asebo igo mwanchumuligiria ayo mwenyene ole manyi igoro ya gose naboko manya
kumanya igoro mugosoria umumyo kigiata umusubati nere tukwanira Perez Chipchilchil uyubono egotobekana gukumira no mwabo kurwa senseli ya Ethiopia Amane Bereso uyubono bakagire guchikumirana nabigo kworokia obunyankongo bwabo asama mirana kurwa Valencia Marathon ayugo chakali tukolia Jumapili eye munchumulina bokonyoro mugano ichibe chemerongo ene na ibire gazeti ya The Daily Nation nabigo kero kwirana anse gazeti ya Taifa Leo ACBT aliyo mwele kigima nabokora omogosoli giata bwekela bogosi etimu elia ngukwanira omogosoli egiata uyo kurukunga nere ngukwanira Aland omonchuma tegerede ande bono ligabunire rekoda yokubega chigoli emiyemo asibina no au asumonchuma tegerede unyolenga asirekode chiga unyolenga Arling Aland nigo agosoire chigosoli emiyemo na 11 achiga kiboyigo omogosoli Alan Shell nere anyara kobaga kubeka guseko gosoli chigosoli emiyemo na mirongo ebere nanye Ali Kane emiyamo na mirongo enemo Sergio Aguero emiyamo na mirongo na isano nebere na Thierry Henry 160 chingaki Salamo kurungomoha Salah 162 rorachire kore au asibono mogosoliga egiata kegima akumulekerwa ase unyoro no mogosoli egiata bwe club kilikia Manchester City asibono abekire chigoli emiyemo na kubuna record yo waka egosi yo okobeka chigoli straight uno motindi papa arani kwa maruga na ayande chibe chichia emerongo renga chibe chikubina gatatu na bakorora igoro yo mugosoli okurugunere korila ujubono ukagere guchikumbe gokora egosoli ya Valencia Marathon asoko mnianchoka asegotobekana omubuyibwe chigosoli yega gusama mnyoka igani garachi kwebwera 4.5 million ase chimbere chiga ase chikagere ko baleta aba mnyoki egiata wetane chiribu emerongo 35 asimbere cha Valencia Marathon tukumwanalia John Koriri obubuyi ase nchino mu myekura sese ya Kenya na rayo asema gazeti tumya kasoma kwa mfano kwa bono onsaliko tutarachi kwenda asama chiko sali kwa nateba seito gagusi noroche timu yeito ya sabana ntunto manyete botambe kere ya burine kere trabwa onsaliko na bagocha bayitane chigali rende batokalbise twagenda imi abande bagenda abande batigaraga igaisiko bona gokorora elio rojiria chakiriga ikakabisa pir ni tu sabana timu sabana tulebo lilio mopira ele iko babeki iko na babwa lakini onsariko gokora bagotara bariga bantu bako na gotara bariga iko twaitiru simple twamanyiriga mangana yali tokana segazeti edundo Monyoncho ngari ne Toyota kurwa seito kegugi kogenda gukwania stora Monyoncho ngari ne Toyota kurwa seito kegugi kogenda gukwania stora mapema haleluya okay shapima kwa razangu ra duniani iga bono gantete go kwa pita ivorero litukulia lero mapema mwana madia baba madungu le madege ndatoligereri iga tato muligeri nero oyo oli oligeretie TV na baroche oyole nkamoroki mapema okay noli otegerete nae bono kanya ku imagine bono gaiga lero ngo koletero musubati okurukunere chemima ombiso yo iga tabu atigara manene ere nigale mwana bwe skuru ase okay taligo nigale omuntu gochenja yani mwana faseni yani muntu mwana faseni bona bunkate kwambwa trikiare geswali kinege chuaji umunyametindo okay umunyametindo gochiago okay kurwa chinse mochia nakuru gaiga no alensa iga nakuru gaga okay kurugiga bo tomanya gochaga iga nanarete sana gutara nanarete gutara bito igore kura monyoro moire papa njengo komwande bito igore kiara nanarete gutara okay kurwa bo nanjite kurigirichi mufu wiwi chuk alright asante zaidi okay kurugiga bo nanjite kurigirichi mufu igo gentekene ayagore TV obeke getembe television network mapema okay ngoire mpaka siga nirito soe okay leo ni siku ya Alhamisi Disemba tarehe 4
mwaka ni 2025. Taifa lero pechi kianda mapema kwa razako ra duniani dondosa hapa na pale. Pono ga yangu kwere paka Kericho mchini nguko iki Kericho gigaiga Kericho gaiga kipusa ahama kambi ya mwanasiasa okay alipogundua ni Fizi. Okay pono gaiga omusubati uyo iga egotebekanaga omwanasiasa nakarega iga omwanasiasa uyo iga ni gale omoribube igaro moribobe igo minute iga yani nigo akoruyo ora angani gaba oyo kiagerere bono murai ogochikoba umanyeka ino ogochikoba papa pupa wi bono ga mwanasiasa uyo iga akarangerio mukutano bwaba ntobaye asekenyorokiaye munarangeria abantu asekenyorokiaye agendete kubagambi gabante kubagambi. Okay arafu bono omosubati uyu ekiagero mumanyire akaimuka gakwana sabantu kigalinga naki yaya oyonko bangainari oyako bachitira evanda direct ino mulikio no kurukwanere kipungeno cheriyoti nabokonyore gaseti bwe somere gochime mategi gabu. Okay nkwire paka sakoro kumwatate irensa igataita tafeta. Okay bono gaiga waumini wa Thivu Love aliye nyemelea muke wa pastor. Oh my God. Okay aigabone kanisa na bechire gigabwa abantu no barabange mapema pona Yesu asifiwe kwa rasetu ra duniani. Bono pastor agachia kanyoranga umanyire agachia kamanya nga omungwana nakalema iga oyure ngondi yaye otaeto munginoye wi. Okay pastor kakurandi anyakolemereri bono pastor arangiriti abaumini bonsi ipingana ki ni nchuko chaga tukwanire omungwana oyo ndoje nkongitali mungwana yonkorara machieso na abantu bane mapema. Okay igabunda baumini batebete burunga ki ya yarende mungwana na yarende bono evange straight John Musyoki shapima kitambo. Okay kurugi gabu nkoire mpaka sakuru kwa nao musambweni kwale ga wi lakini nze obwanchani nesikamu tokoliembana no nesikamu. Okay bono gaiga omungwana ale gaigo ochiete no musani oyo musubati linde baratara kwa rasao la duniani Okay unabaenda gutara gabo nkwira na bagakale bono lende gochi nyumba aiga kere bakoira na gocha nyumba omoise kagateba na arosire ka kipebi na arosire pepi nsachoka akini misachoka. Okay bunate baki nimesachoka mungwana akabwata akakomboe gali tabwata besa chisaine chira mubugoli nere akomboe gali akamutebia kon entereba asoko mwiki ni gali. Okay mungwana tati chaura liguru goja agachaka gutarira maguru papa pupa ensezi agotarira maguru musubati era koleki musubati era line egali mapema. Okay naga gabu ni gotwarenga sakuru kwa musambweni kwale omolikione ni morochega oyonkobuta straight musambweni kwale twarenga omolikiona abutire mapema. Okay tara Machakos asengo chokorega seti ya taifa lero kwa razangu ra duniani. Pastor aliyekosoa Gen Z kuhusu nywele akiona Okay bono gaiga bono Gen Z gaiga ngocha bale gabu kanisa tambi bagoche kanisa Gen Z umatena bantu okonya baminete chitukie style frani bale nchiragente bono nzaligone bono Gen Z gabu ngocha bale style frani yo men okay bla bla bla. Okay Pastor VB Pastor wambuache sijui bunara bara kwane. Okay bono ga
pasta ni gatebete iga abangwana ense yene nyerere style ye mwana rire ejigateringi ya mogoche kanisa yane gaiga ne njere ye mogoja mogoche kanisa yane giga no njere mogwesoka never. Okay, oino mulikio no korwa nere topic we apa saba umurandi yo iga okukwanirwa sense meyo akorekana seji crusade gago kwananga igakurandi goro yokugingere tukibo sana bana basabu bakamwa bakamuire nse bakamunde pastor utalendeti njere yokonya guturandi ngambo bitokugingere kunganya tuletu kanisa yago rekoro tumanyitie kerero bon mapema abunongo korega setiana ataimera kwa razagura dunia ni mwaka James onkoro kibacha ili mapema basi bano wanchibuliringa aguna toka yakura magazeti kolenda bange sana mugutulikira bono mambia ndo chabange sana gali mwasira semitandao munabono nindo chigali danikane umbane umwalimu akura chisomo chilicho tanchigwa manya machubo basi Liambase Secondary School otebandani yo murubye twani anasema enjoying the program so much thank you aserfo ubaga akura serva ubaga Joshua woje gorochiso mocheje somanga kituma saba akoteba pamoja mpaka tamati mabingwa tuko pamoja eno kumochere kuruachiso mochirota good morning etwani ya gatembe nyasaye unganchire naroli tukolinde from Isobania boda kukanelia estav toko kora igas na bo customs Kenya and customs Tanzania TBT Thursday engia asante sana mochere Mchana atedikara tu alikosa kuji Tanzania halia nogati abantu walia baya akukumanyanga unsaligo yani agura agotali okuulira paka match kwani asante sana John Onsongo kurwa isoge skimu bakire bya amforu asante sana thank you akurunga Natasha mcute agotenga pia anasema Isaac Omweno Musa permanent kupotea agoteno ali myorobuli mbyomono sana good morning kurwanya bitunu abo machoga bravo niko ndane forunya Nairobi Kibera Showground blessings hawako wapi agotabanga nikakuruko Musa permanent agotenga Eric Soro omusaliwe susu omokungu oyeso Lydia Nyaboke ekeongo Meli Isaiah Moyua Okinyi Jared Orule Matuleti na boyko Ezekiel Okemwa Yermani Natasha Mkuti agotenga Iris Veronica pamoja na Nora Nyabuto Salomo Yoni bonso babe numero bali bono mambia egatia banda bange bali mwali kire akina Omale James umwanafunzi James Omale na Ezina Kurwa Maliba City tuko ndani kuira nande kuchirigeli chinyinge kendera kuchitoma sobo nsariko tali asobo nara iko kontebi naki bwakiro eli oeli bwakire oyo igago teba kurukwa choeli ogero nyangau kurwa chinse mocha nyange na hospital mboki aba masike muntu Kalivo, Brayo na Karebu Ogerois wimbo hata gitabe kiru enyimba ataliri asante sana bonongo soma to chonsi tokora enda tonyole neva tokwirana nensemlie ngambo nyolenga lero TBT ayo mugusio mokoro ebekirani gusagana intu asali akale alitota nyole bono andakibigoli biye bire bono tongende seneva neva kila nafsi na ita ogu kwa kwaraliwe kwa Caroline Nyaboke Meroka ogu kwa kwaraliwe wa Caroline Nyaboke Meroka numwana omeroka tungai na boigo numuna Francisca Kemuma nina Leticia Kemuma na Leni noyumwabo Janet Meroka Wigis FM uyu boigo rumo director Oharide Sako Dorka Kemunto Meroka Congesta Mogotu Meroka Dillon Tungai na boigo na Dalion Kingoina Mochokoro Otungai Kirungo Juvencia Kwambuka Florence Mokeira na Nyabeli Veneti Ngamati Hana Mora na Ruth Finn Kenyanya Inamoke Emmanuel Praise Ruth Lucia
Norbert, Trussard na Havil. Mojango nyagusirani gora korekana ritukorie Jumanne jinsi muchiri cha Professional Center na boigo yondo korekana ritukorie Jumatano imeyomo cyobosongo niko ararusiwe enkendu ya Krista Maria ritukorie Alhamis tariki 12 12 umwaka uyigana nasabire na kwane ritukorie Juma tariki 5 12 umwaka uyiga alia jinsi muchiri cha enka yabo ya Mocheno Village Embaru sublocation Kitutu Masaba imeye county ya Nyamira numujiga urakorekane asegetikeriye chiro kya Mocheno oku nukorera kogo kwatwararire kwa Caroline Nyaboke Meroka kuriga imegeta sini kyo kya Gatembe twatumire ngore ito ya bene katika tumaini la Bwana watafufuliwa. National anthem ya never. Hallelujah. Nyasaye tata numuyaje. Nando tuikira rero mama ke muntuma. Naye akire Nyasaye mbiyamono andros pia sole. Motebi ngatatu minto aje numuye kiagera naro rumbugaso. Aje numuya tate kiara kwa ya nande. Yes, esikatikiri. Aje kuwesu na igwete boru. Kuwesu ni gwete boru. Akire Nyasaye mbiyamono. Okay, poro tate komyoka. Miti atronte spot as never. Mapema. Tate mboli abana siasa baitu. Abana siasa baitu. Obo chanja bwino tuabugunduire. Straight. Aje ni gota totoralia mangana maya. Turako ekura. Turako uraita. Kogweta kwa magotobere kebengi. Gakita temboli gatari asobobe. Gakita ato minta aje ndure kirugo bonoiga. Tari egwata tetinga bana chintakana goikoba somi. Mwana kiwasomiri ochiri. Na egwata tebeti. Ayo monyene kabisa buno ureiko. Na egwata tebeti. Mwana kiwasomiri tata. Arafu na nengo tebiri nga tamutu toko eyaki na mwana tayo wakoriki wasomiri buna watebeti. Kaki tata tali watebete buya kabisa igana matao yani toigwete na matao mataito buya kabisa ngaji sukuru norosi nganarosi sukuru buneli nganarosi sukuru buneli kaki kwayarosi umwana uri ochiure nogore yani ukagete ntoligereti usentoroje magote tamutu rento kwa yaki ogote tamutu aye tigangote gaki tigambate biga obo chancho bueno kaki aye biko monyene na yo monyene kabisa watebete nga chipasali ogo chikoane na burunge iga kero montaño ole pasali ekere kwa irire chikura toka gokigwa toka manyanga abana baite bona gwikaba soma segenjo chipasali ngosha chire buya sana. Okay, bono iga tali aye tato minto okobori nga oyo gosabe pasali narenge naitu moko iwenu egotoka narenge naitu moe pasali egotoka tarenge naitu gwacha na ye manya imagine unu mwana entakana utabwatise nangina. Okay, ise nangina ndio mbagwakirite kura ikiagera niki mbarengeo lakini nditokonyo mwana uli magoso akobori nga mbarenge naitu aye tata tigango tebi ngwetu kole chinkobogeka tamutu erote yasuri ninche nagotebi mama ke muntu onye kokora tamutu tekortiki teyo ekiagera niki toli gokora bintu gwakwanete onye ndiri uko bikora straight to kwata mtu mapema maambie tukojiete nka straight yani uchete ase serikali okole mirimu mapema lakini abana siasa tabatali please emenu yaro nemiansu sana nemiansu gocha gwansio mono mbako ikere county engima gocha gwansio mono mbako ikere esengima Kenya engima aya tiga macheso nabakogumure lakini bono buchancha bwaba bucheire abamure birogo
tabatari korangu kerigia kubegeto kerigia kore gia koireto ekiagera ebigwa kwanete kurwa eno utakura na batokora ngaya yotemire omwana yotemire tigatumwirani achigukura lakitali egosori mokora gosonere ga abana siasa bagokora bande gabu bagotungene style fulani bamanya koenda oyo abande abo menyete gabo sungu mbanya komanya sobo mbanya gutara gochisobo abande abali bakamenyete ne orobi mbana komanya sobo abande abali bakamenyete bamenyete chinse chiare inkambali gocha inkadi gotoroche chibundi chire kwaye chigendrete kwa gacha permanent chigoroba chigendrete korosie bintu gigabo kwa mayigro kwa imukire nsachino mwana siasa kwa igwere pake supermarket na ndetali yemo lakini tuligeretie kenyoro kiao why tuligerete bantu bao why tatengo tebia yara ya kino biraruka gembinde konya bantu nkali kukwanyora akabagaka talinde naende tata mbono konya bantu bao uche gwatu kwabuna babanya chae bao kwanika paka lero kaki uche gwatu kabaka buna bao Raila Odinga bao gwatu kapaka lero okay no problem okay ngicha abasubati nimate murabange amokoboli obugwimenerepu murabange basubati nabange nkigekogera umusubati akoboli ekura yobugwimenerepu arafu kwamanya konyora abasubati mbali komwa tatemba tebya basubati eanche inua seinu nyatalibo ebiboko njere mama ke ebiboko nyaruge jinyasaye babuli nkubangensanje immediately nje no mugaka nje nkuwaka ayato kuira nigoche kiara buno kwa kunega nje na asiri oboroso okay no problem rakiri ende tikango tenga kia bana siasa echoke tabatali tokore merimo muneganiri onye talibo ebiboko sigwa pemberezi gwara sigwa soroli never hallelujah.